Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom tub ntxhais txhua leej txhua tus nyob rau hauv Facebook no. Hnub no kuv kuj muaj me ntsis lus xav los tham rau peb mloog ua ke, mloog nyob rau lub caij lub nyoog nyob rau hauv huab cua no. Kuj tsis muaj dab tsi yuav tham thiab, tab sis kuv pom tau hais tias muaj peb tug phooj ywg lawv tau ua qee yam rau lawv niam lawv txiv poob lub kua muag. Yog li ntawd kuv thiaj txiav txim siab muab lub ntsiab lus no coj los tham tso rau no rau peb sawv daws tau mloog. Yog hais tias leej twg ho tsis nyiam no los txhob xav li cas, txhob thuam kuv es tsis txhob mloog xwb. Ho leej twg ho xav tias kuv hais yog thiab ho nyiam thiab no los los nrog peb mloog ua ke. Me tub los yog hais tias me ntxhais, lub sij hawm thaum koj yuav ncaim koj niam koj txiv lawv tuaj mus kawm, tsis hais kawm nyob rau txawv teb chaws los yog tias kawm nyob txawv nroog txawv zej txawv zos, koj puas tseem nco koj niam koj txiv tau hais li cas cia rau koj, lawv tau qhia tau qhuab ntuas li cas rau koj, hais tias kom koj tuaj mus kawm ne, koj mus kawm zoo li cas thiab koj yuav ua neeg zoo li cas. Kuv ntseeg tau tias peb txhua leej txhua tus lub sij hawm thaum peb ncaim tuaj mus kawm, peb niam peb txiv lawv tau hais li cas rau peb? Lawv hais tias, me tub los yog me ntxhais, koj mus kawm ntawv, koj mus deb deb lawm, rau siab kawm ntaub kawm ntawv nawb. Yam twg tsis muaj no los ho hu xov tooj los rau wb, wb mam li xa tuaj rau koj. Txhua leej txhua tus niam thiab txiv, lawv yeej hais li no rau peb txhua tus, kom peb rau siab kawm ntaub kawm ntawv, tsis txhob mus ua laib ua lees, haus yeeb haus tshuaj, mus quav dej quav cawv, tej yam uas tsis zoo. Lawv ntshai tshaj plaws lawv thiaj li qhuab ntuas yus kom rau siab kawm ntawv xwb thiaj tau lub neej zoo. Nej puas nco nej niam nej txiv tej lus lawv hais rau nej? Txawm hais tias lawv tsis muaj ib pob nyiaj yuav muab rau nej los lawv yeej tsum tau pem qis pem txais, lawv yuav tsum tau qis xaiv ko taw rau koj tuaj mus kawm, vim lawv yug tau koj, lawv hlub hlub koj. Lawv twb tsis muaj los lawv yuav tsum tau mus qis txais, vim yog lawv xav kom lawv tub thiab lawv ntxhais tau lub neej zoo lus luag tej. Yav neeg tom ntej lawv tub lawv ntxhais thiaj li tsis txom nyem zoo li lawv tam sim no lawm. Lawv twb yeej mus qis mus txais, lawv mam li khwv them, lawv tsis tau kom koj khwv them. Tab sis kuv xav hais rau peb tsoom tub ntxhais tias, lub sij hawm thaum peb ncaim tuaj kawm lawm, lub sij hawm dhau mus lawm ntau hnub ntau hli, ua rau ib txhia cia li tsis nco txog niam txiv tej lus, tsis mloog txog niam txiv tej lus, tuaj nrhiav tau phooj ywg tshiab, tsuas hais tias nrhiav txoj kev lom zem rau yus txhua hnub txhua hmo. Hais txog ntaub ntawv twb tsis nco qab kawm, tsuas yog hais txog tej dej cawv mas thiaj li zoo siab xwb. Hais txog thaum nyiaj tag no ces ho hu xov tooj los thov nyiaj, yog nyiaj tsis tag no ces ib tsab moo noog txog niam thiab txiv tias ua dab tsi lawm thiab khwv li cas lawm nyob li cas los twb tsis noog txog. Hnub twg nyiaj tag mam li nug xwb. Yog twb los tsis muaj nyiaj pub ces ho tseem tu tu siab thiab cem tej laus thiab. Thov kom hnub no koj los mloog zaj lus no, koj ua tib zoo los xav txog ntawm koj tus kheej os nawb. Xav kom koj paub hais tias koj yog ib tsev neeg txom nyem, Ua ntej thaum koj yuav mus ua si, mus haus dej haus cawv los yog mus nrog phooj ywg ua si, koj yuav tsum xav txog ntawm koj tsev neeg, koj niam koj txiv ua ntej hais tias mus ne ho puas yuav tsim nyog mus, thiab koj mus ne koj yuav zoo dab tsi. Koj nyiaj txiag koj siv pawv lawm pes tsawg, nws ho puas tau dab tsi rau koj. Yog hais tias koj txoj kev lom zem ib vuag dua xwb no ces thov koj muab nws tso tseg mus nawb. Koj puas paub thiab koj puas tau muaj ib zaug xav hais tias ua li cas kuv niam kuv txiv khwv ua luaj li, ib hnub no poob los pais tsawg lub fwm, siv dag zog mus lawm pes tsawg, tiv tshav tiv nag ua hauj lwm nce toj nqis taug vim yog txhawm rau koj. Ua li cas lawv tau nyiaj lawv muab rau yus, yus coj mus siv ua dog dig tib pliag xwb nyiaj twb tag, twb tsis tau dab tsi rau yus li. Tej no koj puas tau xav? Koj puas paub tias koj niam thiab koj txiv lawv khwv li khwv, tes taw lawv tag, ib khob dej qab zib tsis tau haus, ib daim khaub ncaws tshiab tsis tau nrog luag hnav, lub tsheb twb tsis muaj caij mus liaj mus teb thiab. Tsuas yog niaj hnub mus ko taw mus teb, yeej tsis muaj tsheb nrog luag caij. Lub ntuj tsaus zuj zus, luag tej muaj tub muaj ntxhais caij tsheb nrov vwg tuaj tos luag niam luag txiv. Es tshuav yus niam yus txiv ne, yus tsis nyob lawm tsis muaj tus mus tos, mus ko taw ntuj teb ntuj tag hmo mam li hnov los txog tsev. Lawv khwv npaum li cas los lawv twb tsis tau tu siab twb tsis tau chim. Lawv tsuas xav kom koj tau lub neej zoo khwv txhua yam txhawm rau koj. Tab sis hnub no koj ho mus thov nyiaj niam txiv muab tsis tau rau koj, koj ho tu siab rau lawv thiab. Ntawm no nws yog li cas? Thov koj ua tib zoo xav pom koj tus kheej hnub no mus. Yus yog ib tug neeg twb loj hlob lawm, yuav tsum tau siv yus lub peev xwm, lub dag lub zog, lub tswv yim uas yus tau muaj coj los khwv nyiaj txhawm pab rau yus, kom cov laus lawv tsis tau khwv khwv rau yus lawm lawv thiaj li muaj hnub nyoog nrog yus nyob mus ntev. Qhov tsim nyog tshaj, lawv twb yug tau yus loj lawm, tso yus kawm ntaub kawm ntawv lawm, yus yuav tsum yug lawv mus rau yav tom ntej thiaj yog qhov tsim nyog. Hais txog li ntawm kev siv nyiaj ntawm koj, koj yuav tsum paub hais tias koj yog tsev neeg txom nyem. Koj noj tsis qab li luag, hnav tsis tshiab li luag, los koj tsis txhob los cem koj niam koj txiv hais tias cas lawv tsis hlub koj, tsis muab rau koj. Ua cas luag niam luag txiv muab rau luag, luag tau noj qab tau hnav zoo. Nyob li ntawm koj, koj tsis zoo li luag, thov koj tsis txhob muab koj niam koj txiv coj los piv rau luag niam thiab luag txiv. Vim peb ua neej nyob no, peb xaiv yug tsis tau. Qhov koj zoo siab ces koj tsuas zoo siab rau koj niam koj txiv, lawv tu tau koj loj lawm, tso koj kawm ntaub kawm ntawv lawm, koj yuav tsum zoo siab rau qhov no. Thov kom hnub no mus koj tsis txhob ua rau koj niam koj txiv mob siab poob lub kua muag rau koj ib zaug ntxiv lawm. Koj yuav tsum to taub hais tias yog koj ua rau koj niam thiab koj txiv quaj poob lub kua muag rau koj, koj puas paub hais tias koj txhaum pais lawm loj tshaj plaws? Yog lawv ua rau koj quaj, nws tsis muaj kev txhaum dab tsi, tab sis yog koj ua rau lawv quaj, hnub no koj tsis tau paub, ib hnub tom qab koj yuav tsum paub. Thaum koj xav txog ces nws twb lig lawm. Thov kom koj ua tib zoo xav txog qhov no na, tsis txhob ua rau koj niam koj txiv tag kev cia siab rau koj. Txij li hnub no mus, thov kom koj ua tib zoo xav rov qab mus txog vaj txog tsev, mus hais zoo zoo rau koj niam thiab koj txiv, mus pab koj niam koj txiv ua hauj lwm, mus hlub koj niam koj txiv, niam thiab txiv tsis tau noj qab tsis tau hnav zoo, tsis tau haus ib qho qab zib li, koj yuav tsum tau pab hlub lawv, yuav khoom qab rau lawv noj, yuav dej qab zib rau lawv haus, yuav khaub ncaws tshiab rau lawv hnav, lawv thiaj li muaj kev kaj siab rau koj. Koj thiaj yog ib tug tub, lawv yog ib tug ntxhais txim txiaj txawj xav zoo rau lawv. Txij li hnub no mus thov koj ua tib zoo xav hais txog li ntawm kev siv nyiaj siv txiaj thiab txoj kev ua si, thov koj muab nws tso zuj zus pais nawb. Txawm hais tias kuv hais qhov twg tsis yog, hais qhov twg tsis zoo los thov sawv daws zam lub txim pub thiab. Ua tsaug ntau ntau.